Kamu pasti pernah dengar suara Langkah Kaki di film. Menurutmu itu asli atau editan sih? Ternyata banyak efek suara di film itu dibuat pakai benda lain loh. Semua ini kerjaan full artis yang bikin suara film jadi lebih hidup. Jadi suara yang kamu dengar di film itu nggak selalu nyata.